Jarang-jarang sih. Coba sampèyan abâssaghi è Kèyaè ghulâ, Kè Musleh, Kè Kholil Yasin. Dimma bâdâ sè asongon tebbel nga' rè? Enten. Sè bâdâ ghu, Pak, Saddam Hussein, presiden Irak, andi'. Dhâddhi mon bâdâ kèyaè pas andi' songot rajâ, angghâ' soghâ, Pak. Ta' kèra ghuli orèng. Kadhâng adhâbu sakalèyan ngetter orèng, Pak. Kan ko' molè kadâ' to ko' kènè' ngettè' ko' dâggi' dinna'. Penting bâgiyân engko' molè na'-kana', penting bâgiyân Kè Malik enjâ'. Mayu ka mojâd molè ka kabbhi, ayo, orèng bârâ'. Banjarsari jâ' ya okora. Kèng mè' tao rassana andi' ana' bân lèn arè dhâddhi tokang pidato kèya. Kèng mon ta' molè ka kabbhi jâ' ko' jâ' engko' jâ'. Ah, engko' mandhi pangoca' ko'. Polana engko' bân sè lako molè-molè. Sangguwi engko' ta' andi' parasaan kèya. Èrèken ghun kèyaè sè laèn sè andi' parasaan. Bâ'ân jâ' cecca' malolo. Rèng mangkèn jât pahala la èla ka kabbhi. Esson sabâdâna esson la èla. Horèk la èla. Son kènè' la èla. Neng è dimma la èla. Sampè' makè salawadhân mangkèn ta' cècèr dâri la èla jâ. Enjâ' enga' sapa la èla, ongghu, yâ. Dhâddhi, mon teppa'na, "Ya Nabi, salam alaika," jâ' ngangghuy la èla, jâ', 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 jâ'. Èngghi. Ya Nabi, salam alaika. Agak jâ' laèn wi kena ongghu, ra. Iyâ, apalagi anyanyi bân la lesso umpamana dâteng dâri Tegal. Ta' masalah. La ilaha. Dâremma kana', ma' la salbut. Sowara la, arèya lèya ongghu, jâ' ongghu, ra. Adâ' ta' nyaman ma' sowara ko'. Ghulâ kadhâng makè bân binè anyanyi ko'. Èngghi, mon teppa'na lessor. Yang Kini aku kekasihmu yang dahulu, yang dan binè, Abah. Mon Kè Malik kan laèn ghellâ', sayang. Kè Malik mesra ongghu jâ' bân rajina. Ghulâ ta' bisa, tan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Coba bassnya dikecilkan. Ngebass dulu ya. Treble-nya dibuka, volume dinyaringkan, coba. Cek sound. Ketika ada seseorang mengucapkan salam, "Assalamualaikum," ka'dinto mènabi diterjemah, moghâ-moghâ panjhennengngan sadhâjâ èpasalamet sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka tentu jawabannya harus yakin, tegas, dan kompak. Waalaikumsalam, èngghi kèyaè. Moghâ-moghâ padâ èpasalamet sareng Dalam hidup terkadang kenyataan berbanding berbalik dengan harapan. Sè katerro sehat malah terkadang sakè'. Yang kita harapkan terang malah terkadang hujan. Yang lebih menyakitkan dalam hidup terkadang orang yang kita cinta lari begitu saja, sedangkan orang yang kita benci terkadang datang membawa cinta dan harapan. Berbolak-balik kehidupan, alako terro ontong, jân bhâjâng lako terkadang jân rajâ otang. Al-insanu bit-tafkir, wallahu bit-takdir. Manusia hanya mampu merencanakan sesuatu, tapi kepastian berhasil tidaknya usaha tetap atas kobâsana Oleh karena itu, hidup jangan hanya mengandalkan kecerdasan. Ta' tanto orèng cerdas nèka soghi, ta' tanto. Malah banyak saya temukan terkadang orèng sè dheng-ghendheng sè soghi, sè cerdas ngènjhâm ka sè ghendheng dheng-ghendheng. Takaran rejekkè pagghun dhâri "Wa iyyastaghisu fastaghasu fastajaba lakum." Maka setiap rencana dan usaha hidup, ayo barengi dengan doa-doa kepada Allah. Salah satu di antaranya, misalnya dhisa terro nyaman, dhisa terro mapan, ada yang namanya rokat dhisa. Nèka jhughân dalam rangka panyo'on, moga-moga dhisa daripada ini menjadi baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Moga-moga dhisa Gunung Kembar, ghi. Ghellâ' kaulâ ngoca' Gunung Kembar nèka. Coba sekali lagi saya ulangi, setiap usaha harus dibarengi dengan doa-doa kepada Allah. Sekali lagi, salah satu di antaranya doa menjawab salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-qail fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala Allahu ta'ala fi ayatil ukhra, "Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna 'alaihim barakatim minas sama'i wal ard, walakin kazzabu fa akhadznahum bima kanu yaksibun." Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Hadratal kiram, masyayikhinal afadil wa ulama'anal kurama, para masyayikh, para kiai, akhussu bidzikri, di samping kanan saya ada laki-laki tampan, penuh dengan kumis. Hitam lagi kumisnya. Ghulâ aromasa kalah saing dengan beliau. Beliau umurnya 58. Kaulâ 54. Tapi tampak lebih muda beliau. Ghulâ atanya, "Ki, buru jhâmona napa, Ki?" Ma' ampèyan nèka, "Oh, ghulâ abah, Ki Malik. Ghulâ abah umur 100 lebih." Abana Kiai Khairuddin nèka 100 lebih. 100 apa napa, Kiai? Abah èngghi 150 sèdhâna. 101. Beliau kalau gennya biasa lanjhâng omor jhughân. Ghulâ abah 72 sèdhâna. Dhâddhi kecenderungan mon dâri sisi abah, Kiai Khairuddin ghi' abit sè sèdhâ ghi'. Engko' rè sè la bâkra' para' masih. Daripada lanjhâng omor èngghi. Amin ya rabbal alamin. Ada Bapak Kepala Desa, ca'èpon è compo' kaulâ can ka'dinto, Bapak Kalèbun, Gunung Kembar, yang selalu saya banggakan, biyan ta' neng ka'dinto, Pak Tinggi. Songko' nèka cè' bhunterra ongghu biyan. Ayo, ayo, dâ' na' mara, mara neng na' mara. Enjâ' maso' engko' mellè maso' anu kèya, video kèya. Enjâ' ma' bisa, wah, bhunter dâ' sengko' ma' heran, ka'. Para hadir, para rabu sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Jajaran TNI Polri, ada dari Babinsa hadir, lalu dari Kapolsek juga hadir. Maso' Polsek kamma nèka manding, èngghi? Hadirin kaum muslimin, para undangan rahimakumullah. Bersyukur kepada Allah, malem mangkèn Al-Fakir Abdul Malik Sanusi bisa hadir, kaulâ jembhâr. Kemasan acaranya ada dua maksudul a'zam. Pertama, rokat dhisa. Nyalameddhi dhisa, moga-moga pejabat bân masyarakatta akan mendapatkan keberkahan dari Allah. Sè nomor dua, èjhâuwaghi dâri panca bhâjâ. Artinya apa? Selamat dari berbagai macam bencana-bencana Allah. Wabah penyakit, angin puting beliung, gempa tektonik yang baru-baru ini dikabarkan bahwa di Indonesia akan terkena dampak megathrust. Megathrust nèka paling kènè' nè 8,5. Kalau sebagian daerah di Indonesia nèka 10, 10 skala Richter. Muncan siaran BMKG. Sedangkan 7,6 itu di Aceh. Yang terjadi tsunami ghâruwa 7,6. Pon nga' ghâruwa, pon. Ada 400.000 orang nga' ghâruwa, èanyo' bân tasè'. Arè pas 10, kakowadhân 10 skala Richter. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan ta' osa tako', ta' osa sossa. Kiamat lebbi dahsyat bân jârèya. Ma' la tako' ka gempa malolo. Ta' osa tako', karena yang bisa menentukan gempa, yang mencabut ketentuan itu hanya fa amrullahu yajri ala qada'i. Bahwa segala sesuatu yang terjadi di bumi atas kehendak Allah, qada qadarnya Allah. Iyâ, mon la ètantoaghi Pangèran, tadâ' sè bisa ngobâ, pon. Qada qadar. Likulli qada'in qadar. Wa likulli qadarin ajal. Wa likulli ajalin kitab. Yamhullahu ma yasha'u wa yasbit. Yang bisa menghapus ketentuan Allah hanya Allah. Begitu juga menetapkannya. Maka doa kita hari ini, rokat dhisa, "Ya Allah, kalau memang Engkau tahun ini mentakdirkan megathrust dengan gempa kekuatan yang cukup besar, tidak ada yang bisa merubah kekuatan dan gempa itu, yang mencabut gempa itu, kecuali izin pènta ka Pangèran, ta' kèra bâdâ pa-apa." Mangkana songko' rè, mon bisa terkep neng è adâ', bânnè terkep è attas. Enjâ', maksud engko' asaèng bân songko' sè è tèmor rèya. Anu rè artèna, laèn rè, Mas. Kelompokan memang kelompok bhidhâ nèka, Mas. Allahumma shalli ala Muhammad. Kaulâ senneng, ya. Para hadir, para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Yang kedua, dalam rangka zikra Maulidir Rasul, nèka sèpa' pon amolod bân rokat dhisa. Para hadir, yang bisa menyelamatkan bangsa ini, yang bisa menyelamatkan desa ini, hanya Rasulullah dan sholawatnya. Di Quran jelas, "Ma kanallahu liyu'adzibahum wa anta fihim, wa ma kanallahu mu'adzibahum wa hum yastaghfirun." Di Quran. "Ma kanallahu liyu'adzibahum." Allah tidak akan pernah menurunkan azab. Allah tidak akan pernah menurunkan bencana, termasuk megathrust dan gempanya. Ècabut bân ko' dhâbuna Allah, "Wa anta fihim," selama kamu, Muhammad, fihim, hadir di tengah-tengah mereka. Tafsir Quran. Apa sè maksod Muhammad di tengah-tengah mereka? Selama orèng Islam sekken ka ajhârânna Kanjeng Nabi, perintah Nabi dikerjakan, larangannya dijauhi, maka Allah mencabut azab, tidak akan turun di tempat itu. Ada tafsir yang kedua. Selama umat Nabi Muhammad cinta ka Rasul dengan cara memperbanyak bacaan-bacaan è dhisa Gunong Kembar dinna' rèya, di mana-mana ada bacaan sholawat, selamatan dhisa sholawat, mèlang arè sholawat, nyelametè ana' sholawat, akabin sholawat, di mana-mana sholawat sebagai bentuk ekspresi kecintaan umat kepada Muhammad, maka Allah akan mencabut azab di daerah itu. Mangkana ayo pabânnya' maca, ya, macem-macem sholawat, ngala' sè lanjhâng ya bâdâ. Ya Nabi, salam alaika. Itu Asyraqal Adibai. Ya Rasul, salam alaika. Dâ' budi ghi lanjhâng. Ngala' sè ta' èlaguwaghi ya bâdâ shalawat munjiyat, ada shalawat fatih, ada shalawat nariyah, ada tibbil qulub. Palèng kèndhâ'ân shalawat, shalawat Jibril. Sallallahu ala Muhammad. Ghânèka palèng kèndhâ', pon. Baca, pon. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Mau dilagukan? Sallallahu ala Muhammad. Ghânèka dilagukan. Ghânèka palèng kèndhâ', pon. Sè kèndhâ'ân polè? Tadâ', pon. Kèra neng-tennang maca shalawat. Muhammad, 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 Muhammad. Bânnè shalawat, ya. Muhammad bânnè shalawat. Muhammad, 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 Muhammad. Jârèya mon dhu-katondu dhâggi', mat, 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 mat. Sè dâteng madra'i bâmanja' dun. Palèng kèndhâ' bacaan shalawat, sallallahu ala Muhammad. "Man shalla alayya sholatan wahidatan." Sapa orèng maca shalawat sekali saja, baca shalawat, "sallallahu biha asyra," maka Allah akan melipatgandakan pahalanya menjadi 10 kali lipat. Rajâ ghânjhâr. Sèttong shalawat 10 ghânjhârân. 10, 100. 100, 1000. Mon empèyan biyasa maca shalawat 1000 bân arè, kana ma'i fil jannah, ada harapan kelak ghulâ bân empèyan èkapolong bân Kanjeng Nabi è sowarghâna. Iyâ, cè' sapoterran tasbih ghuru 100. Ghulâ mon dâri bengko ghulâ Beringin, entara onjhângan ka Probolinggo, sampè' pètton nèka PLTU ghuru pon 1000 pon. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Ghuru, 1000 pon. Man-èman ta' èbâca, sè biyasana man bâko. Coba la masad bâko. Sallallahu ala Muhammad. Sè nampangè bâko, shalawat. Sallallahu alaihi wasallam. Molong bâko, èsabâ' ka bidik. Sallallahu ala Muhammad. Nyabâ' bâko ka plastik. Sallallahu alaihi wasallam. Pastikan tembakaunya beda. Warnanya baik, aromanya bagus. Orang yang menatap tembakau pasti akan senang melihatnya untuk menawar itu. Kenapa? Karena yakinlah bahwa tembakau itu ada sentuhan Nur Muhammad sallallahu alaihi. Arapa ma' mapan dhin bâ'na, Lè'? Jhâ' tang dhi' yang arèya tanana padâ. Bukan urusan pupuk, tapi urusan sambungan atè sè namen dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Binè ghighir malolo shalawat. Jhâ' labân. Orèng binè' memang banyak kosakata yang harus keluar daripada laki-laki. Coba lihat di teori komunikasi. Dhâddhi, mon rèng binè' jhât kodhu bânnya' bhânta. Mon ten sakè' nè' binè' nè. Dhâddhi, bân mon ghighiri bân sè binè', neng-neng bhâi, pon. Itu hanya menghabiskan kosakata kok. Marè, ngèdhâ dhibi' ghi' dhâggi', pon. La torot, la dhâggi'. Arèya mon èbâca ghânjhârânna rajâ, mon terro ghâmpanga rejekkè, iyâ dâ' iyâ kèya. Pabânnya' maca shalawat itu kalau dibaca bisa memudahkan terhadap kesulitan-kesulitan yang kita hadapi. Empèyan andi' dhâghângan ta' patè lancar, shalawat baca. Duwâna nga' nèka, bihaqqi Muhammadin. Bijahi Muhammad. Dhâk-dhâk dhâghângnga tello kalè. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Dhâk-dhâk polè. Ghârus, ghârus, ghârus. Paham, Bu, ghi? Pola, Ibu, ada janda-janda sè terro dhuli alakè polè. Arè serius kok, arè kan teger manjeng kok. Bu, sebenarnya ingin menikah. Kok enggak ada lamaran-lamaran dari orang laki-laki? Bânnè duwâ' ghi, janda-janda sih, bâdâ sè ngabâssaghi engko'. Oke. Empèyan mon terro, dhuliyâ bâdâ rèng alamar, dhâk-dhâk montengnga tello kalè. Bihaqqi Muhammadin, bijahi Muhammad, dhâk-dhâk, Pak. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Kèng ta' osa ngoca', "Ghârus, ghârus, ghârus," ta' osa. Karna ghânèka bânnè dhâghângan. Cokop pon, bâca enga' ghânèka bhâi. Niyattaghi terro dhuli bâdâ alamar. Otabâ mèyan, bâdâ kè'-lakè' èghighiri binèna malolo, jhâ' labân, Pak. Bagaimanapun istri amanah, titipan istri itu. Dhâddhi, mon bâdâ binè ghighir, neng-neng pon, bâdâ rejekkè, ghuru. Ghulâ makè kèyaè, bo. Ta' bu-ambu èghighiri ma' nyaè ghulâ makè kèyaè. Kèng neng-neng ghulâ sini. Untuk apa melawan istri? Jhâ' rèng binè' bânnè lawannya laki-laki. Pas sampèyan binèna ghighir, wè tapok bân binè, kalènger sè binè'. Sè la jâgâ dâ' remma, Lè', mon labân ka engko', Lè'. Ta' tao bân jhâ' engko' katoronan Angling Dharma, Lè'. Mon narkoba, jhâ' narkoba binèna, bânnè mosona. Dhâddhi sampèyan mon jhât narkoba, wah, mattowana mon tapanju' toju' ya ampèr. Narkoba coba. Mon ta' èghulur bân mattowana sampèyan ngala' sè paddhâ rowa deh, jhâ' ngajhi. Allahumma shalli ala Muhammad. Mon nè'-binè' openen, ghulâ ka ma' nyaè ta' pernah. Kenapa? Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Ma akraman nisa illa karim." Ta' molja orèng lakè' di hadapan Allah kecuali laki-laki yang biasa memuliakan istrinya. Kanjeng Nabi nèka, aduh, karajinanna nèka cè' mapanna Kanjeng Nabi. Kalau dia panggil istrinya selalu dengan kata-kata yang indah. Onèng panggilna istri Nabi, mon Kanjeng Nabi adhâbu karajina, "Ya Humairah, wahai yang merah pipi." Ngalem Kanjeng Nabi. Karena memang perempuan adalah makhluk yang suka dimanja. Rèng binè' nèka senang diperhatikan, senang kemudian disanjung rèng binè' nèka. Dhâddhi, mon terro senneng rèng binè', coba sanjung. Ta' osa ngoca' "Ya Humaira" mon dinna', coba dengan kata-kata yang indah. Mbah-mbah seppo-seppo, mon nyaè teppa'na ngocèk sambel neng è dâpor, coba katakan, "Sayang," dâ' jâwâb. Mon ta' alonca' bân cè'-kocè'na nyaè jhâ' ngoca', "Apa sih, Ayah?" La teppa' ka cèthak karo apa cè'-kocè'na nyaè. Nah, coba yang indah, "Sayang," gitu. Ghulâ ngapa nyaè sini kan, "Sayang," gitu. "Apa sih, Ayah?" Dâ' iyâ. Pamapan mon ka rèng binè', jhâ' ghighirân. Ghulâ ka ma' nyaèna selama 30 taon, jangankan dipekerjakan. Èpalako, èpatana' bhâi ta' èbâghi, Bang. Pas ètemmo ghulâ ma' nyaèna tana', ghellu', Bang, ghulâ, Pak. Ambu, ambu. Bâ'na ngakan apa, Bang, mon ta' atana'? Aku bungkus apa yang kau mau hari ini. Ghulâ selalu membungkuskan dhâ'ârna ma' nyaèna. Ghulâ ta' pernah nyoro santrè. Kenapa? Karena tanggung jawab saya. Kalau saya punya kesempatan, ada undangan, selalu saya ajak, "Ayo, Dek, naik ke mobil." "Ke mana, Kak?" "Ke kota hari ini." "Untuk apa?" "Pilih restoran mana yang kamu suka." Dâ' iyâ, ra gentle dâ' rèng lakè'. Èberri' lop-kolop malolo. 18 taon èberri' toroy, maronggi. Iyâ, odi' mon kaodi'. Kèng coma perkembanganna sè binè' rowa pas lempona bâk-buk kalembuwân. Ngerset sakonè' akento' sè binè'. Ma' akento' lè' toroy ta' nyaman sakalè, Ka'. Lorga rè ko' pas dhâ'âr momongnga rè. Enjâ'. Cobalah sekali-kali kasih daging-daging, sop buntut, sop iga, kari ayam, gitu loh. Bawa deh istrinya. Makanan yang penuh gizi dan vitamin, lalapan, minumannya es jeruk, jus wortel, penghilang kolesterol. Ter-ter bâdâ 40 arè, aura kecantikan istrinya semakin nampak. Senyumnya semakin manis, makanannya bergizi dan bervitamin. Kèng sè lakè' tèngghu, Pak. Mon ta' karè dhing-cendhing nè bân kopèng jang-jang. Karè tolangnga kopèng. Sè la èkopes bân sè binè' ngakratam kakrothok. Arè berarti la lo'-lo' sè lakè' wong arè. Ibu, pabânnya' maca tèndhâ Kanjeng Nabi. Karena sebenarnya kebahagiaan tidak hanya bisa diukur dengan kekayaan. Ta' tanto orèng soghi rè tentrem, ta' tanto. Krisdayanti dengan Anang, korang soghi dâ' remma. Krisdayanti raddhin, Anang ganteng, pencipta lagu. Ma' apèsa, ada apa? Ahmad Dhani dengan Maya, korang soghi ngapa? Korang ganteng, sampè' Anang teng-ganteng. Ma' apèsa, ada mysterious problem yang tidak cukup dengan harta, kekayaan, dan pangkat jabatan, tapè ayo sothok bâbânnya' du'a ka Ghustè Allah. Lakè binè rè teng-atè. Moghâ-moghâ sampèyan parèng rokon, ghi. Pabânnya' ibâdâ. Jhâ' ghu ma' sambi ngarè' malolo sè binè', Pak. Dhusa. Sampèyan pernah nyambi binèna ka masjid untuk melakukan zikir bersama, lem-malem? "Dik, naik. Ayo ke masjid, yuk. Sholat tahajud, mulai kol 1 tembus subuh." Ajhâk binèna. Ngajhi Qur'an ta' apa, Dik? Sekali-kali la, Pak. "Waj'alna lil muttaqina imama." Ma' sampèyan dhâng-kadhâng ngajhâk binè ka tegghâl ngarè'. Iyâ, odi' mon kaodi'in, Pak. Kèng ghâli bentes-bettessa sè binè. Ollè rebbhâ cè' bânnya'. Èsabâ' ka bhujhângnga. Sè lakè' ollè rebbhâ kèya. Toju' è adâ', sè binè' ta' temmo katoju'ân. Èangka' montengnga ka attas rebbhâ. Pas èpanèddhâ' ka kopèng sè lakè'. Ghi' ngèr-nyengngèr sè lakè'. Molaè bilâ ghilâ ta' apangrasa. Coba jujur, Pak, sè aberri' nyabâ ka sampèyan sèra? Sè aberri' èlong, cèthak, mata nèka sèra? Sè aberri' odi' ka sampèyan? Dan itu pernyataan hidup sampèyan bân arè gini. "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil." Sesungguhnya sholatku, sesungguhnya ibadahku, hidup dan kematianku lillah, karena Allah. Tapi dalam kenyataan hidup kok bergeser, Pak? Bergeser gimana? Contoh. Èsoro subuh 5 mennit bânnya'an tellat, lambat. Mon soro ngarè', bân arè aktif. Coba pikir. Abhâjâng palèng 5 mennit marè. Sè bisa dhâng-kadhâng bân lat-tellat ta' èlakonè. Mon ngarè', bân lagghu, tadâ'. Libur sakalè, jhi. Parcajâ'ân kacolo'an sapè bân ka Pangèran. Arapa ma' parcajâ'ân ka sapè, jhâ' mon sapè ngontorangaghi, kè? Mellè 10 juta, sataon bisaos bisa 25 juta, 15 juta, kè. Iya, kalau misalnya salamet sapèna sampèyan. Mon kèjhâ' malèng. Kalau ada opsi kedua, turun penyakit PMK. Tomo orbung bân lo'-colo'na sapèna. Ngetter bân kot-kokotta. La matè, Pak. Èghellu' bân sè ngarè'. Ya Allah, ma' matè bân, Lè'. Sè aberri' odi' mangkana jhâ' parcajâ ka sè laèn, payakin ka Ghustè carana dâ' remma, iyâ rèya, mon la subuh. Shalatu wassalamu alaik, ya imamal mujahidin. Mon la nga' rowa, jâgâ, Pak. Jâgâ ngala' wudhu. Mon parlo, Pak, tèngghi, bâdâ, jâgâ, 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 bi, salat. Dâ' iyâ. Dhâddhi terkep songko' pas neng è adâ' dhâggi'. Dhâggi' pas sujud malolo. Mon terkep è attas berarti asanolap malolo, Pak, tèngghi. Para hadir, mon sè binè' teppa'na tèdung, jâgâ, jâgâ, jâgâ. Ayo, Lè', dhunnya akhèrat ko' bân bâ'na, Lè'. Wallahi, dhunnya bân tang binè, Lè'. Paghi' di akhèrat aku pastikan, Dhi', kamu juga yang paling cantik di antara deretan bidadari di surganya Allah. Ayo bangun, sayang. Dâ' iyâ. Akalèya' sè binè', "Aku capek loh, Mas." "Loh, kok capek?" "Dua kali kau banting aku tadi malam, Mas. Wallahi rompal bhâdhân ko', Mas." "Bâ'na jhâmo apa ma' dhâgghâr nga' jârèya?" Sap-nyapsap ta' tao karo'na, Pak. Can sè lakè', "Sayang, ayo bangun. Mon pas bâ'na ko' ghâbây alasan dhi' apolong bân bâ'na pas bâ'na ta' solat, engko' menjadi penyebab bâ'na ta' solat, dhusa ko', Lè'. Ayo, sayang, bangun, yuk." Jhân malekko' sè binè', ghâmpang mon malekko', pèkol ka jeddhing, Pak. Rèng binè' mon èpèkol persis kaddhâl lo' pas tè'-kettè'an biyasana. Dâpa' ka adâ'na jeddhing, can sè binè', "Ka', wallahi kaulâ bangga andi' lakè empèyan, Ka'. Ternyata empèyan laki-laki yang tidak hanya mengagumi kecantikan aku, Ka'." Pas nangès sè binè', "Ka', kau bimbing aku menuju surga Allah. Kau tuntun aku menuju ridho-Nya." Pas èghellu' sè lakè', "Ka', berjanjilah malam ini." "Janji apa sih, Dhi'?" "Cintai aku karena Allah, Ka'. Sayangi aku karena Allah. Peluk, Ka', aku malam ini karena Allah." Èghellu' bân sè lakè', wah. Èrekkep bân sè binè'. Èrè'-tarè' ghâlem jeddhing. Mèrè polè sè lakè'. Can sè binè', "Abhâjâng, abhâjângnga, Ka'." "Enjâ', Lè'. Nutut, nutut, ghi' nutut." Adâ, mèrè malolo. Jhâ' biyasana mon ta' mèrè sakalè ghâghâ' patakbir mon ngimami. Allahu Akbar, tandhes. Tello kalè samalem. Allah. Pas enga' lajângan ta' nemmo angèn. Sami'allahu liman. Can mattowan, "Ya Allah, ma' karè dhing-candhingnga laghi, bâ'na." Jujur, Bu, mon andi' lakè bisa ngimami solat, senneng napa bhunten? Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Tandhes. Makè mattowan jâgâ, mantun ngimami jâgâ. Andi' lakè ta' patè tao ngimami. Imami, Ka', iyâ, Lè'. Pas nèkang bhâbhâjâng. Can sè binè', "Ya Allah, bâdâ masalah lem sarong tang lakè." Mon nèkang nga' rè kan dua kemungkinan, kèpa' saparo otabâ bungkol saparo nga' rè. Iyâ, terakhir la. Dhâggi' la, can Kè Haruddin kabbhi kok marè bhidhâ kan. Ayo, Bos. Ngenalè ghi praktek solat, rè kan molotan, nga'-ngènga'è ajhârânna Kanjeng. Praktek solat, takbir. Bânnè negghu' mik nga' rè rèng solat bânnè. Sampèyan ma' ngabâs mik malolo. Dhâggi' lagghu' pas nyambi mik kabbhi ta' osa. Kanjeng Nabi mon atakbir, ketinggian tangan, ibu jari jempol loros dengan kedua daun telinga. Allah, mon tarè' ka budi, jempol ghân kopèng. Allahu Akbar. Pergelangan tangan kiri dipegang oleh tangan kanan, posisi di dada. Nga' rèya. Mon binè', bânnè nga' nèka, angka' tanang ka attas. Ka attasan sakonè' mon binè'. Nga' nèka mon binè', ka attasan, tegghu' jiyâ, mè' bâdâ sè ghujur ka bârâ' ka tèmor. Mè' capo' angèn potèng bâliyong, pas ngolpa la tegghu'. Ta' osa tèghâr nèkang nga' rèya. Sella takbir, Allah. Ruwet Islam mon nga' rèya. Tapi ada yang terlalu santai, ta' ollè kèya jhâ' santai dulu. Allahu Akbar. Sami'allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Can malaèkat, rajâ otang orèng rè palèng rè. Ta' kowat ngangka' tanang. Jhâ' lèng-bâlèngan mon andi' manto ta' patè tao atakbir. Embana nyoro, "Cong, imamè, Cong." "Èngghi, Bâ." Ghighir malolo manton. Emban la ta', sè la ta' tegga' ro ghi', paloros, Bâ, paloros. Can emban, "Loros bân sapa?" "Iyâ, dhu orèng sakalè." "Embiyan paloros, embiyan ta' patè loros, pon." Ghi' ta' takbir la tokar kompoy bân emban. Mangkana sala takbir, Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Can emban, "Ya Allah, ma' teppa' ka rèng Thailand tang kobhur sèttong." Ayo pangajhi, terro andi' ana' cerdas, Ibu, Bapak? Terro andi' ana' pènter? Lakukan hubungan jima' apolong lakè binè mon pon padâ terrona. Ini observasi terakhir kedokteran. Sè das-cerdas ro laèn padâ anapso, lakè binè. Padâ terro. Terro, lakukan. Arapa? Cerdas, dinamis, bhâjheng lakona. Dhâddhi sè song bhâjheng lako, sè das-cerdas, laèn padâ terro, Pa', Bu. Hindarèn mon ta' patè terro. Apa lagi? Sè lakè' terro, sè binè' enjâ'. Jhâ' lakonè, mon korang bhâghus. Otabâ sè binè' cè' anapsona sè lakè', lo', lo'. Orèng ghi' dâri tegghâl ghentang èampèr. Pas dhidhâ', bârâmpa arè bân pamoloppa ka engko'. Rèng binè' mangghâdhung kana, sè sampè' katoju' la wat-watan sè lakè', "Ya Allah, palang. Potong-potong mang arè walè'." Ènte'. Jhubâ' jiyâ ollèna, Pa'. Lo'-lo', ta' patè cerdas. Otabâ sè binè' èghellu' ngettè'. Paghi' èpèngkot bân sè lakè'. Jhubâ' ollèna. Arè biyasana mon konjhângan nga' arè, sè laènna ghellâ'. Arè biyasana ta' ghellâ', Pa'. Sè laèn la marè aghellâ'. Aghellâ', Pa', bi'-dhibi'ân, dè. Sinyal ro ghâ'-pegghâ'ân otak, dè. Allahumma shalli ala Muhammad. Kèng mon terro andi' ana' yang barokah, terro andi' ana' sè cerdas, alèm, tatakramana mapan, mon apolong bân binè pabânnya' maca, Pa'. Cokop nga' nèka, dhâggi' akan melanjutkan nèka, Kè Khairuddin. Jarang-jarang sih, coba sampèyan abâssaghi è kèyaè ghulâ, Kè Musleh, Kè Kholil Yasin, dimma bâdâ sè asongon tebbel nga' rè? Enten. Sè bâdâ ghu, Pa', Saddam Hussein, presiden Irak, andi'. Dhâddhi mon bâdâ kèyaè pas andi' songot rajâ, angghâ' soghâ', Pa'. Ta' kèra ghuli orèng, kadhâng adhâbu sakalèyan ngetter orèng, Pa'. Kan ko' molè kadâ' to, ko' kènè' ngettè' ko' dâggi' dinna'. Allahumma shalli ala Muhammad. Ghulâ langsung, "Kèyaè, ghulâ kakalèyanget, Kèyaè, èngghi." Surban padâ mestè celleng bân ghulâ, Kè Haruddin, mestè padâ celleng. "Ada apa, Kèyaè, rahasianya kok hitam?" Ta' dhuli ghedhâ'. Dhâddhi makè lakè nèng katoju'in dârem, palèng bâdâ butèr ghu ma' èseddhu adâ' la. Makè ghulâ songko' celleng. Makè tèdung nèng motor, kènèng katoju'in, pelkot, tekket polè, mapan polè sanèka. Patèngghi. Ghulâ langsung pamit ghi, sampèyan ghi, Man. Lagghu' ghulâ mandhing polè, mandhing dimma? Giring. Lagghu' nèka Giring. Buto. Bluto. Dâri Bluto terros ka, wah, dâlem malem. Gilimo'o. Apa? Kalimo'o, ya. Ghulâ ta' onèng, ghulâ pan adina nem arè, adina compo' nem arè ghulâ. Nèka ma' nyaè nelpon ghulâ, "Ka', kapan pulang?" Nèser ma' nyaè tanya, "Percayalah, aku selalu ada di hati kamu kok selamanya." Makè kèyaè mon èberri' WA nga' jiyâ malolo, jhâ' ghellâ' ghi otak nèka, Pa'. Nèser. Nèser ka ma' nyaè. Dhâddhi lagghu' èsoro nabâng bân ghulâ. Karna hari Rabu ghulâ bâdâ salameddhân dhisa jhughân, Ghâghâ. Pamekasan, dihadiri oleh Bupati Pamekasan Khalilur Rahman, lalu ada Kè Musleh jhughân, ghulâ, dan hadrahnya At-Taufik. Lagghu' nèka. Ma' nyaè soro nabâng ghulâ. "Kejar aku, Dik." Siap, ma' nyaè siap. Dhâddhi ghulâ bâdâ ma' nyaè nèka. Mon mangkèn sobung ghi, tèdung yepom ghulâ bâri'. Yepom pèngsèn. Sè ghulâ dâri ka'emma, tomèdung ri' bân lem-malem, kol 12 buru ceramah, molè ka Tondo ghulâ. Ju'-toju' yepom, ngèdhâ'â pon pas bâdâ tatangghâ bânnya' sè kennal ka ghulâ. Pas entar, Kè Malik èngghi. Napa? Kè Malik ajun, bânnè, ribin ko'. Orèng cè' la Kè Malik, rèng nyarèyaghi malolo. Dân ko' Jhâ' sakèng langsung ngèrèng kè istirahat jhâ' empo', adâ'. Akhèrra ghulâ entar ka JAP, entar ka Musdalifah. Selama 3 arè ghulâ nginep neng hotel Musdalifah. Mangkèn daripada sehat ghi, daripada lanjhâng omor. Ghulâ makè omor 54, ghulâ operasi jantung 20 hari yang lalu. Ghulâ pasang ring dua. Satu ring 80 juta ding ghulâ. 250. Dengan ICU dan tindakan dokter ghuru, capo' 240. 3 arè. Ghemmet ollèna konjhângan 2 taon padâ sakalè. Palang. Nyarè polè dâi. Dhâddhi, mon pas sehat, alhamdulillah. Alhamdulillah. Mon biyân sehat, pon sokkorèn, pon. Karena kesehatan itu kenikmatan yang luar biasa. Pon nga' nèka bhâi, moghâ-moghâ bâdâ manfaata. Hadanallahu wa iyyakum. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassyukru lillah ala jami'i ni'amillah. Wassalatu wassalamu ala khairi khalqillah, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad. È tèmor, ta' maca jâghi. Ibu ghi? Iyâ, ko. Sakalèan aghi', ghi, Bu, ghi. Antarana parèngna ghâmpang maso' sowarghâ kakabbhi. Amin, Allahumma. Apapun keadaan dân kaulâ bân panjhennengngan, moghâ-moghâ sareng ajunanèpon Allah, paghi' saamponna dâpa' ka alam akhèrat, antarana parèngna maso' ka sowarghâna Allah sadhâjâna. Amin, Allahumma. Terro maso' ka sowarghâ kalabân ghâmpang dân kaulâ bân panjhennengngan. Torè, mon bâdâ sebbhudhânna asmana Kanjeng Nabi, dân kaulâ bân panjhennengngan maos shalawat, ghi. Salatu wassalamu ala khairi khalqillah, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu wa mawalah. Ma' acaca teng bâgi nengko' kana'. Jhâ' ghellâ' serrep mon Kè Malik, bân. Ko' mon kèra ta' patè èano Kè Haram toronna engko'. Engko' è bengko bânnè ta' andi' lako. Èrèken ghun Kè Malik sè andi' lako. Bâ'ân jârèya caca polè marèn, yâ. Dâpa' dâmma la. Wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu wa mawalah. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Al-ayah, wa qala Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, "Man ahabba syai'an aktsara min dzikrih." Wa qala aidan, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Al-hadis, أو كما قال، صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. أما بعد. Hadratal kurama, para alim ulama, para masyayikh, nakhussu bidzikri, sè sanget abdhina amolja'aghi tor jhughân na'dhimaghi guru kita bersama, salèrèpon sè molja Kiai Haji Abdul Malik Sanusi. Beliau jauh-jauh dari Jawa hadir dâ' ka Gunong Kembar kaangghuy memberikan ilmu dâ' ka dhân kaulâ bân para panjhennengngan sadhâjâ. Ternyata ghi' bhuru ampon lastarè beliau memberikan bhâbhulângan dâ' dhân kaulâ bân para panjhennengngan sadhâjâ sè sanget arghâ sakalè. Moghâ-moghâ kalabân bhulângan beliau, moghâ-moghâ dhân kaulâ bân para panjhennengngan sadhâjâ sè hadir è tempat ka'dinto andhârân bisa'a alaksana'aghi dâ' ka pan-ponapan sè èbhulângaghi sareng beliau. Amin, Allahumma. Sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Tor sadhâjâ para masyayikh, para kiyaè, para rèng alèm sè laèn, ghuru ngajhi, ghuru madrasah sè laèn sè abdhina ta' bisa nyebbhut asma-asma agungngèpon tong persèttongnga. Asabâb bânnè dhân kaulâ ta' terro nyebbhuta asmana rèng alèm, tapè karna keterbatasan pangaonèngan abdhina dâ' ka sadhâjâ asma-asma orèng alèm sè bâdâna neng tempat ka'dinto. Walaupun dhân kaulâ sempat onèng, tapè karna sè anyamana manossa panèka jhât lakar biyasa dhi'-andhi'in loppa bân lopot, maka dhân kaulâ ampon kabânnya'an sè lopot. Katèmbhâng nyebbhut dhâggi' tasala, dhâddhi cangkolangnga abâ' dâ' ka para masyayikh, para kiyaè, para rèng alèm, bângo' ta' nyebbhuta sakalè. Tor jhughân biyasana rèng alèm panèka tokang pidato, anèka biyasana èberri'in catetan bân panitia, jhâ' sapa'an sè èsebbhuta, anèka biyasana èberri'in. Iyâ rèng rella rapa' ka engko', iyâ dinah torot. Ngara ngoca', ngara dinah ma' posang, yâ, hai, jârèya. Engko' ta' entar sang-posang polana jârèya. Kèng cè' terrona dhân kaulâ nyebbhuta asmana rèng alèm sè bâdâ è tempat ka'dinto. Aponapa? Mè' pola kalabân dhân kaulâ bân panjhennengngan panèka asmana rèng alèm è dâlem saghâlâ kagiatan èsabâ'na neng è bunadâ', èsebbhutna neng, èsabâ'na neng è bunadâ', mè' pola dhân kaulâ bân panjhennengngan pagghi'na neng è alam akhèrat bisa abingkèngè kèyaè sampè' maso' dâ' ka sowarghâna Allah. Amin, Allahumma. Namun begitu, tidak mengurangi akan rasa hormat dan takdim kami kepada beliau-beliau sè sadhâjâna sanget abdhina amolja'aghi, tor jhughân sanget abdhina na'dhimaghi. Aparatur pemerintah, wabil khusus Bapak Kepala Desa Gunong Kembar, salèrèpon sè molja Bapak Farid Santoso, ngghi. Dengan penampilan sè laèn bân sè laèn. Anèka asèyat dujât lakar songko' èbâghi ka kaulâ ghânèka. Karna songko' ghânèka jhât lakar dhi' ghulâ. Adâ' rèng laèn ngangghuy nga' ghânèka, mon ta' kèng terro dhâddhiyâ enga' ghulâ kèya. Karna ghânèka ciri khassa dhi' ghulâ jhât lakar. Songko' sè bunter, dhi' ghulâ pon bâk mèra la. Ècapo' ojhân. Dhâddhi nyarèya polè ta' mangghi dân ghulâ. Mangkana èpakalapa' kalèbun temmo mangghi. Kaulâ atanya, mon jhât bâdâ, Bun, nyarèyaghi dân kaulâ, mon parlo messèna duwâ'ân sakalè. Tako' mè' anu rowa, tako' mè' rosak polè rèken. Dân kaulâ nyarè è pasar ta' nemmo. Bapak Kepala Desa beserta perangkat-perangkat dhisaèpon sè bâdân kaulâ amoljâ'aghi, tor jhughân sè bâdân kaulâ amoljâ'aghi Bapak Danramil, tor jhughân Bapak Polsek Manding, sè jhughân ampon hadir è tempat ka'dinto mengamankan acara pada malam hari ini sè bâdân kaulâ amoljâ'aghi. Sadhâjâ jamaah pangajiân, masyarakat Gunong Kembar, enjâ' mala tolè dâ' bârâ', ro. Ta' nèng bâdâ motor lèbât. Teng bâdâ motor lèbât, atolè kabbhi noro' bunten motor, ro. Teng bâdâ dâri dâjâ, dâjâ. Dâri lao', dâjâ. Arè sè sossa dâggi' mè' bâdâ dâri attas, dâjâ. Anjir, talatan ongghu. Jamaah pangajiân, baik lakè'an sè ampon alongghu sèpa', tor jhughân binè'an, bânnya'an binè'na, yâ. Enjâ' lakè'an bânnya' kèya. Kèng ngembil ka di luar lakè'an. Ngembil ka lorong, yâ, kèng bânnya', bagus. Sè bâdân kaulâ amoljâ'aghi, jajaran panitia perayaan memperingati kelahiran junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sè bâdân kaulâ amoljâ'aghi, sound system, anèka ka panggung pengpeng. Èngghi. Kèng mon ka kassa' dân kaulâ yakin nèka cè' nyarèngnga. Kèng ka panggung, anèka di bârâ' sobung sakalè. Mangkana Kè Malik ghellâ' panèka sempat posang, èngghi nèka. Mangkana ngala' sakejjhâ' Kè Malik. Arè maghi Kè Hairi Rasan ta' kèra abit kèya jâ. Mon entar cen-mercen. Ajâ rèng arèya padâ èkabhuto ghi' sowarana, yâ. Lagghu' Kè Malik abidhâtuwâ, dân kaulâ èngghi abidhâtuwâ kèya. Èngghi ghâllu, ro. Arè mon entar cen-mercen ma' nemmo lako. Berrâ' lakar. Pangajiân nèka sukses bân ta' sukses pangajiân, anèka biyasana dâremma can sound. Mon sound la nyaman, arè so' pendhenan la, èghâdhingna la. Mon la sound nyaman, arèya santai acaca. Slow, ro. Kèng mon teng la nola' ka sowara, mic, anèka enten ta' nola'. Nyaman songghuna. Èngghi. Mon nola' ka sowara, ta' bisa, ten. Ta' kèra bertahan sampè' satengnga jam, ten. Mangkana Kè Malik ghi' buru posang, èngghi karena gara-gara nèka polè. Èngghi. Apa'a bhâi teng la ta' ngennyot, ta' bisa, jâ. Korang nyaman, ro. Coba pas ngennyot. Maghi apa'a bhâi mon teng la ngennyot, jârèya. Nyaman, bânnè ghun sowara malolo. Nah, èngghi. Tapè nyaman la pendhenan la. Iyâ, mon pagghun kènè' marèn ko' ngallèya ka tèmoran, dâ' narè. È dinna' tadâ' sakalè. Oh, enjâ' nyaman. Para' la. Iyâ, kèng mon pagghun. Kèng mon ka kassa' nyaman. Karena ka ka'anto sobung monitor, sanèka ghâdhâ. Mon ka penonton nèka ngajeddhul nèka. Dân kaulâ napa nyamana? Yakin, jâ' ghânèka nyaman. Kèng ghun sala adhep, adhep kalowarga kabbhi. Antarana èparèngana barokah bân Allah sound system. Amin, Allahumma. Dhâri parèngana serra' bân Allah. Dhâri parèngana bânnya' rèng ngonjhâng bân Allah. Amin, Allahumma. Sè bâdân kaulâ amoljâ'aghi hadirin, hadirat, kaum muslimin, kaum muslimat, pendengar di mana pun Anda berada yang bisa menyimak suara kami yang kami hormati. Alhamdulillah, alhamdulillah. La bellâ' ètèk la ka tèmor. Iyâ la. La ta' patè mana la. Dâremma jârèya. Bâdâ pangajiân bhâi ngajhi rèya. Neng dâjâ la. Arèya teng la dâi la koy tegghu' dâ' iyâ jârèya. Jârèya berarti la ta' kellar katondhu. Èromes, romes, marè romes, neng dâjâ ollè cengar sakejjhâ'. Marè cengar-cengar neng dâjâ polè. Jârèya la'-mella' ètèk nyaman. Mon la'-mella' ètèk pangajiân ta' bisa jâ, ta' kèra maso' kè jâ. Ongghu ra. Kemma cè' ghi' molè, apa jârèya molè la. Mon teng bâgiyâna engko' molè na'-kana', mon teng bâgiyâna Kè Malik enjâ'. Mayu ka mojâd molè ka kabbhi, ayo, rèng bâreng. Banjarasara jâ, yâ, ongghu ra. Kèng mè' tao rassana andi' ana' bân lèn arè tètè tokang pidato kèya. Kèng mon ta' molè ka kabbhi jâ, ko' cè' engko' jâ. Ah, engko' mandhi pangoca' ko'. Ambiyân mon sèpa', ambiyân andi' ana' lèn arè dhâddhi tokang pidato, kèng mon ta' sèpa' kèya, jhâ' kocèn ghulâ. Polana engko' bân sè lako molè-molè. Sangghuyân engko' ta' andi' parasaan kèya. Èrèken ghun kèyaè sè laèn sè andi' parasaan. Bâ'ân jiyâ cecca' malolo. On, alhamdulillah. Alhamdulillah. Asokkor dâ' ka Allah dân kaulâ bân para panjhennengngan sadhâjâ. Malem mangkèn, sareng ajunanèpon Allah èparèngè kasempadhân kaangghuy bisa hadir, bisa along-polong è tempat ka'dinto. Sè ka'dimma hadir bân along-polongnga dân kaulâ bân para panjhennengngan sadhâjâ è dhâlem sèttong acara sè sanget molja, sanget istimewa, sè ka'dimma cinta bân ta' cintana dân kaulâ bân panjhennengngan dâ' ka ajunanèpon Kanjeng Nabi ambu ngantos ka acara malem mangkèn panèka. Cinta ta' cintana kaulâ bân panjhennengngan dâ' ka ajunanèpon Kanjeng Nabi ngantos acara sè malem mangkèn panèka. Acara memperingati, ngagungngaghi dâ' ka kalahiranèpon Kanjeng Nabi, ngagungngaghi kalahirânna Kanjeng Nabi tadâ' polè kalabân cara laèn kecuali kalabân amolod. Mangkana dhâbuna Imam Suyuti, Imam Suyuti adhâbu, "Man lam yakun lahu ta'dhimu maulidin Nabi. Man lam yakun lahu ta'dhimu maulidin Nabi, lau mala'tad dunya bimadhihi, lau mala'tad dunya bimadhihi, Dâremma lè jârèya terrosan. Lau mala'tad dunya bimadhihi." Duh, nyajâ kaloppaen engko'. Lu, lu kèna, engko' alap billahi loppa. Sompa billahi ya. Ini mon loppa. Èrèken mon kèyaè bâ ta' ollè loppa. Ghun bâ'ân jârèya. Cao malolo bâ'ân. Billahi loppa. Kèng mon artèna enga' ghulâ. Èngghi. Ca'èpon Imam Suyuti, "Man lam yakun," lu, toro' ghilir kan sakonè'. Mè' pola enga' marèn. Kèng mon mangkèn billahi loppa. "Man lam yakun lahu ta'dhimu maulidin Nabi." Sapa'a bhâi ca'èpon Imam Suyuti, mon ta' bisa ngagungngaghi kalahiranèpon Kanjeng Nabi, ghulâ bân panjhennengngan ghi' ta' bisa ngalaksana'aghi parayaan molod, ghun nyarè molod malolo. Bâlâ kandhâ iyâ. "Lau mala'tad dunya bimadhihi," andai kata sampèyan panèka mossa'èn dhunnya dhâri bun bârâ' ka bun tèmor, èpossa'èn kalabân ngalem Kanjeng Nabi. Ghulâ bân panjhennengngan ta' bu-ambu sè ngalem Kanjeng Nabi, èalem kalabân caca malolo. Jârèya ko' pas kaloppaèn, Mar. Ghun è alem malolo. Lu, lu kana' èbukka', lu kana' ghu la èkaloppaèn kana'. Dinantos ghâllu. Mon jhât molè, molè, pong-pong ko' ta' ngabâs. Wah, ya Allah, sè jhâ' na'-kana' ma' ta' tao todus kè haè jârèya. Mèkkèrè todus. Ma' ta' la dinna. Engko' entara todus bulân jârèya. Ma' ta' la dinna. Yâ. Dâ' emma la. Ula. Bisa jâ', mangkana jâ' masombong dhâddhi orèng nga' rèya. Ta' bisa jâ'. Alang. Ula. Neng-neng rè kana'. Ca' malolo. Adâ' la ta' ètemmo la. Palang. Jhât mon ru kabhuru nga' rèya, jhât. Oh, yâ la, la ta' ècapo' kosot la. Aduh, alang. Alang, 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 alang. La, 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 nemmo kalako rèya. Ma' nyarè todus dâ' enna' ongghu. Neng raddhinna. La molè, molè. Pokokna artèna sanèka bhâi. Dina mon kèng ta' kèra sèsèp artèna ten dâri ca' arapa. Maka mon ghulâ bân panjhennengngan ghun ngalem malolo dâ' ka Kanjeng Nabi sapossa'an dhunnya, laju dâri bun bârâ' bun tèmor ta' bu-ambu sè ngalem malolo, kèng ta' amolot ghulâ bân panjhennengngan ta' ngagungngaghi dâ' ka kalahèranna Kanjeng Nabi, maka bânnè jhân nambâi napa nyamana mon ghun ngalem malolo ghânèka bânnè pas bisa matambâ semma' ghulâ bân panjhennengngan cinta dâ' ka ajunanèpon Kanjeng Nabi. Karna napa nyamana, mon ghun colo' malolo nèka ghulâ bân panjhennengngan sè ngalem, tapè tanpa perbuatan, maka cintana ghulâ bân panjhennengngan panèka ta' kèra dâpa' dâ' ka cinta yang sebenarnya. Sanèka, ghuru. "Lau mala'tad dunya bimadhihi." Ella loppa kana'. Engko' la karè mathetteng satèya. Iyâ la dina la dâ' iyâ la. Dhâddhi malem mangkèn panèka ghulâ bân panjhennengngan è dâlem sèttong acara sè sanget molja tèngghi. Acara memperingati kelahiranèpon Kanjeng Nabi. Adâ' acara dân ghulâ ngabâlâ man-ka'emman, adâ' acara sè lebbi molja katèmbhâng bân acara malem mangkèn panèka. Rokat dhisa nèka nomer 2. Mon la napa nyamana maolot èkennèng, insyaallah dhisa nèka bhâkal aman, bhâkal aman, bhâkal tentram, bhâkal damai. Maka cè' teppa'an Pa' Kalèbun panèka, acara panèka sè èsabâ' pertama èngghi panèka perayaan kelahiran junjungan kita Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aponapa ma' ngoca' istimewa acara perayaan Molod? Ta' padâ bân acara-acara sè laèn, karna manabi perayaan Molod, Kanjeng Nabi panèka hadir molaè dâri bunadâ' ka bun-budina hadir terros Kanjeng Nabi. Ta' lèt-collèt Kanjeng Nabi. Andai kata bâ tadâ' sè maca salawat ghellâ', Kanjeng Nabi bâkal hadir. Mangkana manabi Molod panèka, andai kata tadâ' pidatona sakalè, adâ' salawatta sakalè, Kanjeng Nabi bâkal hadir. Nèka Molod. Karna sè èkoca' Molod, anèka ada pengorbanan harta. Tanpa pengorbanan ta' bisa cinta ghulâ bân panjhennengngan. Berarti dhing la orèng panèka endâ' amolod, berarti orèng ghânèka kèng jhât cinta ongghu dâ' ka Kanjeng Nabi. Pa' Kalèbun nè. Anè, kan malem mangkèn panèka sabâdhân dhisa. Kèng terutama Pa' Kalèbun sè amolod malem mangkèn panèka. Dhâggi' nèka mangkèn Kanjeng Nabi rabu ka tempat ka'dinto, dhâggi' malem panèka, mon samangkèn Kanjeng Nabi rabu ka kanto karna perayaan Molodda, tapè mon dhâggi' malem Kanjeng Nabi nèka rabu dâ' ka rèng-orèng sè nyombhâng acara malem mangkèn panèka, ghânèka èkala' bi' Kanjeng Nabi. Sapa sè nyombhâng palèng bânnya'? Sè nyombhâng 3 juta. Kanjeng Nabi jârèya Entar kaadâ' dhâggi' ka jârèya. Ngastètè pokon, mon bâgiyân sè bâk rajâ sombhângnga, bâri' Kanjeng Nabi dhâggi' jârèya. Entar, èkala' lu-ghâllu bân pangèrèngnga Kanjeng Nabi napa? Mon sè nyombhâng rajâ, mon sè nyombhâng sajuta, bânnè partama, nomer duwâ'. Mon sè 500, nomer tello'. Mon sè 50, nyombhâng 50 ghun, ajârèya nomer empa'. Iyâ, mon nyombhâng 10, mon ghi' bâdâ bâkto, iyâ entar. La tadâ' bâkto, iyâ èdina pas. Mon laghi agghu èndân. Èngghi. Nèka Kanjeng Nabi hadir mon acara molod nga' mangkèn panèka, dhâri moljâna. Tapè manabi acara laèn, acara pernikahan, acara haflah, acara khitan, acara napa nyamana, Nuzulul Quran, acara Isra, Kanjeng Nabi baru hadir dâ' ka tempat acara mon èbâca'è sholawat enga' ghellâ' ghâruwa. Arapa ma' rabu? Karna bâcaan sholawatta Kanjeng Nabi èpanggil, dhâddhi Kanjeng Nabi rabu. Dâ' nèka ghâruwa. Dhâddhi Kanjeng Nabi rabu mon bâdâ bâcaan sholawat. Itu pun mon jhât sè maca panèka teppa'. Nèngghi. Makobâsa ongghu ro sè ngolok Kanjeng Nabi ro makobâsa, "Ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam alai." Dâ' iyâ ro. Yâ ghellâ' ghun bâgiyân jemaah hadrah sè, "Ya Nabi, salam." Sè bâbâ. È dimma bâdâ rèng lok-olokan ghun akèmo' malolo? Ma' takar Kanjeng Nabi sè hadirra, makè mattowana empèyan. Empèyan, ghuru, madâjâ malao, empèyan bâdâ malao, èkèkè olar, ngolok eppa'an, soro tolongè, atabâ eppa'an kèkè olar, madâjâ, ngolok mantona, kèng ta' asowara. Kabbhiyâghi bân sè ngolok. Pèttong molod ta' kèra tao rassana rabu, jâ. Karena Kanjeng Nabi nèka manossa. Bânnè Pangèran. Tamon Pangèran empèyan mon adu'a ka Pangèran, on-laon. Nah, nèka. Èngghi. Nomer tong. Dhâddhi panggil noro pakobâsa. Paènga'na neng sè neng è Libanon ro. Nè'-binè' sè neng è Libanon sè teppa'an parayaan molod, ana'na panèka pon bukka' YouTube empèyan. Sè onèng ka YouTube nèka bukka' YouTube. Kejadian sè bâdâ neng Libanon ketika parayaan molod, tèngghu ghânèka pas. Mon ta' bâdâ jâ' kocèndhân kaulâ. Neng è Libanon panèka bâdâ rèng binè' kapèr, bâdâ napa nyamana na'-kana'. Anèka nèngghu parayaan molod rèng Islam. È Libanon panèka mon bâdâ parayaan molod panèka meriah ongghu. Nè, ngangghuy tembak ka attas. Duwar, duwar, duwar. Èngghi. Arapa? Malè temmo jâ' meriah, malè temmo jâ' bhunga kaulâ bân panjhennengngan. Mon bâgiyân ka tèmorra, mon bâgiyân ka tèmorra tapè acara molod panèka sabbhân-sabbhân nè, napa nè, tiyang nè, anè bâdâ talèn kakabbhi. Rumput Jepang. Èberri'in sobluk, èberri'in apa, èberri'in, wo, la sacem-macem kakabbhi. Teng langaghâ, sajidan zakiran hamidan ka'annahul badru fi tamami. Sallallahu ala Muhammad. Teng dhairo, teng la jâgâ, ma'lè terpancing, kalabân ma'lè ètemmo jâ' pèrak polana Kanjeng Nabi rabu, aku ta' pas, oh, jâgâ kabbhi dâ' iyâ. Pas alonca'-lonca' sè ngala' soblugghân apa ro? Ya, ya Nabi, salam alaika. Pangaran èsadhiyâ'aghin ka bâgiyân na'-kana'an, mangkana sè arebbhu' bâgiyân sè towa. Tapè bâgiyân ka tèmorra, anapa? Ma'lè bhunga, maddhângaghi kabhunga'an. Mangkèn adâ', pon. Ta' bhunga, ten. Korang, wah. Mon lampu bagus, oke. Malem mangkèn panèka, panitia mapan, terop, ya, bagus. Arèya rèng nyambut Kanjeng Nabi nyamana. Ya, kadhâng ta' ngangghuy terop kanan, kan. Bâgiyân morlao. Laju lampu san-kasanaghi, pas ter-pleter san-kasanaghi. Jhubâ', bhunten, lampu nèka bhâghus. Nandhâ'aghi jhâ' è bâktona Kanjeng Nabi lahir, alam nèka tèra' kakabbhi, dhâ' nèka, wa. Kèng terop jhâ' paèlang. Aponapa? Karna karabunna orèng sè palèng molja. Jangankan Kanjeng Nabi, makhluk Allah sè palèng molja. Nè, karabuwân, nè, presiden bhâi. Ma' takar presiden, gubernur bhâi rabu ka Ghunong Ghembar, tèngghu, teropa, mon ta' dhâri bun lao' ka bun dâjâ, eppol jhâ' kocèndhân kaulâ. Anapa? Karna orèng gubernur rabuwâ. Amangkèn nèka Kanjeng Nabi. Dhâddhi mangkèn nèka bhâghus nèka. Dhâri bun tèmor, bun bârâ', bun dâjâ, bun lao', full kalabân terop. Apa kèng ollè ngènjhâm, ghun? Ta' tao. Nèka, tapè sè jelas bâdâ, pon. Ri'-bâri'na dân kaulâ apidato ka sèttong daerah, kèng ta' èkabâlâ daerah. Laju sè bâdâ cangghân bârângkan malolo, rè. Pas dhung-kodhung rè pas tadâ' sakalè. Taro pa'-empa', pa'-empa', pa' ruang, neng-neng è adâ'ân. Kèng tadâ' kakabbhi jârèya. Can ghulâ èkèr-pèkkèr, "Ah, arèya padâ bân sè co-ngoco Kanjeng Nabi kèya." Can Kanjeng Nabi, ma' onjâ', alhamdulillah, bâdâ teropa. Kèng dâpa' bâlulong ka attas dâssa. Adâ'-adâ' sakalè pas pa'-empa'. Nèngghi, kèng mon sè mangkèn, alhamdulillah. Èngghi, dhâddhi Kanjeng Nabi nèka rabu. Mon sè dhâggi' rabuna Kanjeng Nabi mabhunga'a dâ' ka orèng sè makalowar biaya, mon samangkèn rabuna Kanjeng Nabi karna molod bân karna bâcaan sholawat sè ghellâ' panèka. Mon acara sè laèn, Kanjeng Nabi rabu, mon panggilna nèka èpateppa'. Akadhi rèng binè' sè bâdâ neng Libanon, ana' sè ècapo' tèmbhâk nèka kantona. Anèka sèngghâna kalènger na' potona panèka, ana'na rèng kafir panèka. Ngaghâ' ècapo' tèmbhâk, nèka pas langsung kalènger, sè dârâ panèka aghili kakabbhi, èghibâ ka roma sakè'. Dâpa' ka roma sakè' tadâ' sè mambuwâ pas. Èngghi. Ana' empèyan ècapo' tèmbhâk sè èra'a bhâi, rèng towa nèka pagghun ghân alonca' jâ' aghâjâ' jâ'. Towat pagghun. Adhu, adhu, dârâ majâng. Dâ' iyâ mon ana', mon ana' ècapo' musibah. Coba rèng towa èkèkè' olar. Otabâ ècapo' tatandhung otabâ dâ' apa ra, lok kataker. Mon ta' pas ngoca' sè ana'na, jhâ' rèng la soro jhâ' ajhâlân molaè ghellâ' ajhâlân malolo. Ya. Ana' apa jârèya? Sala ta' èyano, pas dâ-bâdâna ghun èpanglo. Mon rèng towa makè ana' pon ajhâlân, ana' pon la dâ' remma kabâdâ'ânna. Anè, ècapo' tèmbhâk langsung ngoca', "Adhu, dâ' remma tang ana' jârèya, ma' takerrèng ajâr." Ghibâ ka roma sakè'. Dâpa' ka roma sakè', èobât neng Sumenep ta' mampu, èghibâ ka Sorbhâjâ, dâpa' ka Sorbhâjâ ta' mampu jhughân, dokter sè spesialis kakabbhi rowa, alat-alat sè canggih, dokter spesialis sè, iyâ jârèya kakabbhi, ta' mampu, jâ'. Kan mangkana kaulâ bân panjhennengngan jâ' kosè jâ' parcajâ 100%. Padâ kèyaè ghellâ'. Dâ' remma dhâbuna kèyaè. Allah sè nantowaghi. Allah sè nantowaghi. Dokter dhu tao apa? Jâ' maghi dokter mon ta' iyâ matè kèya. Ta' ghulâ rè lambâ' ghi' bâdâ Dokter Ahmad, Allahumma lahu. Dokter Ahmad, ghulâ ngater Agung. Agung ngaparèksa, karna Agung panèka tapegghâ, panyakèddhâ jât. Emba ghulâ, embana binè. Ngono sanèka terro. Èparèksa bi' ghulâ. Ghulâ sè nyetir, karna Agung seppo, ghibâ bi' ghulâ ka Dokter Ahmad neng è Manding. Dâpa' ka Dokter Ahmad. Marè parèksa-parèksa, pas ngoca' Dokter Ahmad ka Agung. Neng èdin ghulâ ghânèka. "Kè, empèyan ambu, Kè, jhâ' aroko', Kè." Enjâ'. Sè Agung ghulâ pas adhâbu, "Dân kaulâ, Pa', molaè dhâddhi manossa, ta' tao rassana roko' sakalè." Jhât Agung dân kaulâ ta' pernah aroko' ongghu. Molaè dhâddhi orèng, ghuru, jhât sampè' ghân sèdhâ, ta' pernah aroko'. Kan mangkana Agung ècapo' panyakèt tapegghâ. Nah, jadi, pokokna siap-siap, mon sè ta' aroko' rè, ongghu ra. Kèng mon ta' tapegghâ jhâ' kocèn engko' jhâ'. Ha. Mon orèng sè aroko', adâ'-adâ' rèng aroko' panèka tapegghâ' ongghu, ra. Adâ'. Ghulâ, ghulâ nè roko' saarè samalem, lèma bâddhâ, pa' bâddhâ palèng sakonè'. Surya jârèya. Èngghi, bân malem jârèya, bân arè bân malem. Jâ la ta' tèdung ghulâ, nyetir dhibi'. Neng attas motor nèka ghulâ. Anèka kodhu dâ' nèka terros. Nè, matè, matè, matè. Dâ' iyâ polè. Matè, matè. Dâ' iyâ polè. Ètambu angèn, lekkas terapas jâ' sè anyama roko' rowa. Enjâ' ta' tapegghâ' jâ. Ongghu ra. Dhâddhi sè tapegghâ' rowa orèng sè ta' aroko'. Ghulâ jât molè lambâ', Dok, ta' tao aroko'. Iyâ, maksoddhâ jâ' ma'-semma' ka orèng aroko'. Jân, bâ, arèya merrè ka engko', jân. Arèya polè. Dhâddhi polana tebbhâghânna sala, pantara abâd-ghârâbâd ka orèng sè ras-bârâs, ro. Bâ, karep sampèyan dâ' remma ghânèka, Dok, jân ghulâ. Bâ, iyâ maksoddhâ jâ' ghibâ ka orèng sè aroko', ghuru. Ah. Dhâddhi, ta' èyaterra ka kanto, jâ' ghulâ jâ' tokang roko', jân ghulâ. Mon ènga' ghulâ nèka roko' dâ' remma. Bu, mon sampèyan ma' polè ghun aroko' pas kakan bân kobâkon, jân. Dâri cè' pegghellâ ngara ka ghulâ. Padâ-padâ ta' ètemmo, ten. Jâ' kosè jâ' parcajâ 100%, kèng jâ' pas buwâng, sanèka, ghuru. Pala aparèksa sampèyan nyatorèn, kèng mon takerra sara ghâllu. Ngakan rèya ta' ollè, ngakan rèya ta' ollè. Sakejjhâ' aghi' matèya kèya. Ma' ta' la pas kakan bhâi. Nè ta' patè matè penasaran, ro. Lah, èngghi. Nèka, dhâddhi bân dokter nè ta' èbâghi. La ta' ollè maso' piano. Mangkana deng la marè tèngghu-tèngghu è dâlem. Anèka pas ta', napa nyamana? Ta' mampu sè dokter panèka. Ta' mampu kalowar dâri kamarra ana', dâpa' ka di lowar ngoca' ka embun, "Eh, Ibu, anak sampeyan tidak bisa terselamatkan. Kami bersama teman-teman sudah tidak mampu kaangghuy menangani anak Ibu. Jadi anak Ibu ini sudah ndak bisa tertolong karena terlalu banyak darah yang keluar." Kan lakar enga' ghânèka lakar mon cèthak sè loka panèka. Akhèrra kapan embu' ngèdhing jâ' ana' nèka pon matè, can dokter matè, akhèrra embu' panèka atowat pas. Towadhâ embu' nèka atowat dâ' remma. Towadhâ embu' nèka manggil Kanjeng Nabi. Kèng panggilna panèka ta' abhâsa padâ bân ghulâ bân panjhennengngan. Mon ghulâ bân panjhennengngan kan manggil Kanjeng Nabi, "Ya Nabi, salam alaika, wahai Nabiku, wahai Nabi, salam untukmu. Ya Rasul, wahai Rasul, salam untukmu. Wahai kekasih, salam untukmu." Nga' nèka mon panggilna ghulâ bân panjhennengngan. Sè adhu, sè adhu nèka èpanggil dân ghulâ bân panjhennengngan, Kanjeng Nabi hadir bân bâkto. Arèya mengnga'an. Bârâmpa molod la. Arèya engko' dhibi' rè, engko' ta' acaca orèng, jâ. Arèya tadâ' sè tatemmowa sakalè bân Kanjeng Nabi, dâ'. Èngghi. Anèka orèng kafir manggil sakalèyan, langsung Kanjeng Nabi rabu. Dâ' remma pamanggilla, "Muhammad! Bâ'na bâdâ è dimma satèya, Mat? Bâdâ è dimma bâ'na, Mat? Abâsaghi, Mat, yâ, tang ana', Mat. Perrèna ommaddhâ bâ'na sè ngaraya'aghi kalahèranna bâ'na ngangghuy tèmbhâk ka attas, Mat. Yâ, tang ana' dhâddhi korban satèya, Mat. Bâ'na ngètek dâ' emma satèya, Mat?" Èncan embunè. Kapan Kanjeng Nabi èpanggil nga' ghânèka, "Muhammad!" Dâ' iyâ, ro. Kanjeng Nabi langsung toron, entar ka roma sakè'. Dâpa' ka roma sakè' è dâlem. Anèka pas embu' nèka ghun ngaghâ' marè atowat nga' ghânèka manggil Kanjeng Nabi, langsung alèngka ka dâlem kamar. Dâpa' ka dâlem kamar, ternyata ana' sè ampon èponis ghellâ' ghâruwa, èponis ampon matè bân dokter, ternyata ju'-toju' neng è lènjhâng roma sakè' pas nga' rèya. Wah. Dâ' remma mon la ngajhi rèya. Pas sè ana' rowa pas ngoca' ka embun, "Dhuli totop, Bu', la bâgâ, Bu', jhâ' bâghi pakalowar Muhammad, Bu'. Muhammad jhâ' bâghi pakalowar, Bu', jhâ' bâghi pakalowar, Bu'." Èncan sè na'-kana' panèka. "Èpadâ remma bân, Cong, bân Muhammad, Cong?" "Engko' èosap, Bu', bân Muhammad, engko' èosap." "Adâ' ko' la, yâ, adâ', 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 adâ' sakalè." Sè loka ro, sè tembus tèmbhâk ro. Èlang pas. Wah, barokana Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi rabu ghun èoso dâ' iyâ ro. Mangkana panjhennengngan mon andi' sakè', andi' napa, amolot. Molot malolo. Ngghi, manggil. Pakobâsa, ro. Nyaman jhât lakar ta' ngangghuy hadra jhât lakar. Kèng mon ta' ngangghuy hadra, mon ta' aghurudhu' rè. Ya Nabi, salam alaika. Teng la ngangghuy hadra. Pèttong molot rè ngolok nga' jârèya haram, ta' kèra rabu jâ. È dimma bâdâ rèng lok-olokan ta' metto sowara? Èngghi, ghulâ bân panjhennengngan ngolok Kanjeng Nabi malolo. Kèng ta' lem bisa metto sowara, iyâ adâ' ta' bisa, tan. Mangkana torè obâ, obâ. Bâliyaghi ka sèkona polè. Mon sèkona la ghun dibâ' nè, dâri adâ' mabâ ghâllu. Marè mabâ, jhân tèngghi. Dâri nomer tello', tèngghiyân polè. Nomer empa', jhân tèngghi. Terakhir, apalè' ka kabbhi jârèya. Wah, wah, tuh, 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 ro. Manè dinna' ngantang dâri buntèngghi, jeblegghân langsung ka bâbâ. Mon kèra'an la ta' kellara, pas èpamabâ, Pa'. Adâ' kala-kalambâ' rèng maca shalawat, èngghi. Mon mangkèn, iyâ, ghun la tabbhuwân malolo jârèya. Jârèya panggilna sala. Atabâ laguna ta' teppa', bânnè lagu kaangghuy manggil, lo. Èngghi, pangangguy lagu orkes teppa'an manggil Kanjeng Nabi. Mon ya Nabi, mon laènna ya Nabi salam alaika, ya atorè panjhennengngan ngangghuy lagu apa bhâi. Ngangghuy lagu India enca'an, kèng mon teppa'an marabu Kanjeng Nabi jhâ' aghâjâ'. Èngghi. Pa', ya Nabi salam alaika, pangangguy lagun aro Madhurâ'ân. Ya Nabi, ya Nabi, salam alaika. Ayo kèna aghellâr laèn bi' kèna ongghu ra. Makè la pènter alagu rèya. Mayu jhâ' pas tok-sotokaghi kabbhi. Ya Rasul, lè'. Ma' ya Rasul, salam alaika. Dia betul tambah apa? Mon bâ ya, mon bâ ngangghuy lagu nga' jârèya bân ta' osa uja-uja. Bân entar kapan? Oh, eppa' ko. Ya' dâ' enna' sè ngakana. Ya' la marè èparanta, Pa'. Bân alè' embu' ajhâk, Pa'. Can pan, dâ' remma, na'? Dâ' remma, dâ' remma. Dâ' remma bân, ghi, Bro. Apa, dâ' remma? Ngakana, iyâ. Ngolok ngangghuy lagu nga' jârèya, bân. Ngangghuy sè pa'-teppa', ro. Enga' lagun rèng kona, ro, serrem, ro. Mala mon karai, ro. Kan ghun dâ' iyâ tabbhu'na. Tak, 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 duk, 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 duk. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Mon bâgiyân karai, iyâ, mon bâgiyân dinna' bâlè'-bâlè', rè. Ya Nabi, salam alaika. Ècan malaèkat pagerpas matan jârèya, Imam Amdul. Jhâreng manggil Kanjeng Nabi, bâ manggil nga' jârèya. La èngghi. Mon di luarna manggil Kanjeng Nabi, ya atorè. Ampèyan alagu apa bhâi. Alagu orkes, ya atorè. Lagu Laila, la Laila. Rèng mangkèn jhât pas la Laila kakabbhi. Èsson sabâdâna èsson Laila. Horèk Laila. Son kènè' Laila. Neng è dimma Laila. Sampè' makè salawadhân mangkèn ta' cècèr dâri Laila, jârèya. Enjâ' enga' sapa Laila, ongghu, yâ. Dhâddhi, mon teppa'na, "Ya Nabi, salam alaika," jhâ' ngangghuy Laila, jhâ', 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 jhâ'. Èngghi. Ya Nabi, salam alaika. Aghâjâ' laèn bi' kèna ongghu, ra. Iyâ, apalagi anya-anya bâ'na la lesso umpamana dâteng dâri tegghâl. Ta' masalah. Laila. Ah, dâremma kana', ma' la salbut. Sowara la, arèya lèya ongghu, jhâ' ongghu, ra. Adâ' ta' nyaman ma' sowara ko'. Laila sè manis. Dhika tadâ' bhândhingan. Laila sè raddhin. Saalam dhunnya. Iyâ, mon la nyanyi dâi ibu dâremma. Ghulâ kadhâng maghi bân binè anyanyi ko'. Èngghi, mon teppa'na lessor. Yang kini aku kekasihmu yang dahulu, yang dan binè, Abah. Mon Kè Malik kan laèn ghellâ', sayang. Kè Malik mesra ongghu jhât bân rajina. Ghulâ ta' bisa, tan. Iyâ, palèng kalabân parbuwatan ko' ongghu. Èngghi. Ghulâ mon neng bân binè ghuru mon entar ka taman bunga, soro tèdung nang ko' ghun. Kadhâng ka pèngghir tasè', ghulâ kan semma' ka tasè' mangkèn. La sakala ghuru entar ka pèngghir pantai dâ' iyâ. Jârèya toju' bân binè. Iyâ, jhâring kadhâng la sakala. Enjâ', ko' mon ajhâring ta' nyambi binè, jâ'. Ajârèya mon teppa'na jhâring ta' nyambi binè, jâ'. Aro teppa'na santai, ro. Ghibâ ka pèngghir tasè', sambi memandang, anu, rowa, suasana, ro. Binè jârèya tiduran, la. Jelas jârèya. Abâ'na jârèya, yâ, mon pas ngocol towan malolo, lekkas towa, kana'. Bisa, jâ'. Ghulâ ka taman bunga segghut. Èngghi bân binè. Èngghi. Angkana binè ghulâ terros mangkèn kan jân anu, Guru, jân pèndhânan, ro. Bânnè ghâllu, ollè pèndhânan, ro. Jadi ghulâ ta' èpatanè ongghu, jâ'. Èngghi, anapa ma' sampè' nga' nèka torè kabâlâ kuncina? Enten ongghu. Napa? Empèyan mon atanya, pon atanya ka bâgiyân pajhung, atanya ka bâgiyân Topotè, Hairuddin lambâ' nga' napa? Hairuddin neng Topotè nèka palèng mèskènna orèng, palèng malarata orèng kabâlânjhâ. Yâ, arè-arè. Sè terro andi'â pèssè, andi' ana' tatello', dân kaulâ ghi' andi' ana' tatello', sè terro negghu'â pèssè nambu ajhuwâl bâtowa. Kalu-ghulu, bâto potè. Satrek ollè sagâmè' èbu, satrek ollè sagâmè' èbu. Takèr potè kabbhi bân bu-obu'na, ro. Jârèya kosè takèr èserrop pèssè rowa bâdâ iyâ sabâ', dâ' iyâ, dâ' iyâ ghi. Ghulâ sè pas sampè' aobâ nè, torè ma' èkabâlâ, enten ongghu. Aslina rè, aslina. Dân kaulâ ngobu sapè pa'-empa' sakalan ghânèka. Binè ta' torasanè pangarè', makè sakonè', ma' takèr ngarè'. Aberri' pakan ka makanan dâ' iyâ, ro. Èbâghi bi' ghulâ, ten. La, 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 la. Jadi bânnè lakon bâ'na. Tang lako, jâ. Atanè, ta' èbâghi, ten. Kapan ngobu pa'-empa' dân kaulâ, sapè, ghulâ bâk-rembâk bân binè. "Lè', bâdâ napa, Jan?" "Ayo, Lè', kèr-pèkkèr, Lè'. Arèya engko' rè satèya rè, Lè'. Arèya bânnè engko' ngobu sapè, Lè'. Arèya engko' èyongan sapè, ko'. Mon ta' molè sakalè, jhâ' sapè pa'-empa' empèyan. Marè mandi'in mowang calathong. Marè ghânèka mangkat polè entar ngarè'. Tèngghi, tanangnga kadhibi', ghun. Èngghi, arèya mon enga' rèya, Lè', ta' bisa jâ ko', Lè'. Tolos rèya. Bâ, maksodda empèyan kadhi napa, Jan? Mayu' sèttong rèya ka molod, Jan, ghulâ. Ghulâ sakalan ghânèka teppa'na kèn-mèskèn, Ghuru. Èngghi, teppa'na ta' andi' napa sakalè, Ghuru. Bi' dân ghulâ langsungè ka molod, sèttong setuju binè. Nyaman ongghu, saè, saè. Ta' ngoca' saè jâ' ta' noro' ngarè', bân. Macaca malolo, bân. Sè ngarè' engko'. Èngghi. Saè, saè. Èpatotok sapè sè sèttong ghânèka è kamolod bi' dân ghulâ. Enten ongghu nèka. Ma' onèng, bân. Mangkana molod panèka lakar palèng mandin palèng mandhi nèka molod. Adâ' salaèn molod nèka sobung. Ta' osa entar ka dhukon, jâ'. Ongghu ra. Amolod, nyarè molod malolo. Ta' bisa, jâ'. Dan kaulâ marè amolod nga' ghânèka, kaulâ pas atanè bâko. Jâ' teppa'na atanè bâko, ro. Amolod sabellunna ghânèka pas bâko nèka sakejjhâ' aghi' towa. Mangkana kaulâ lambâ' taon lambâ' nèka namen 3.000. Sè jhuwâ adâ'ân 3.000 paju 1.500. Namen polè 6.000, anèka paju 4 juta. Terros nga' ghânèka, ètambâi marè amolod dan kaulâ, sakalèan sè amolod ghânèka, namen 15.000, paju 500. Lah, jârèya. Kan jâ' sakèng empèyan bâ ngoca', "Engko' ta' jhudhu berarti amolod." Dan kaulâ neng-enneng, bhunten, neng-enneng. Apa Pangèran rè ongghu? Marè ghânèka pas kandhâng èkakan rap-rap. Èjhuwâl kabbhi bi' kaulâ pas panyerra otang. Èngghi. Atanè bâko, ambu pas. Mon la ollè 500. Jâ' jârèya ta' poko' kabândhân kana. Sè anyama sondhup aghâlojor dinna' ka kabbhi la. Kapan marè ghânèka kaulâ ollè pan-bârâmpan bulân, ghânèka pas bâdâ perubahan, pas. Iyâ, sampè' satèya rè, Pa'. Mon lambâ' ko', mon dâteng adhâghâng bâko ro, aro pèssè ro, èpèrèt bâdâ iyâ dâri kobâsan. Satèya bânnè dâ' iyâ bânnè. Iyâ, dâ' iyâ. Dâ' iyâ la, Bu, bânnè dâ' iyâ bânnè. Bânnè dâ' iyâ la. Berarti pèssè mon tèng la bâdâ iyâ, ajârèya kodhu ghârrâ la pèssèna. Mon pèssè sè la alpo', sè la kontar ka pa'èsan, ka dhâghâng ajâm, apa ro? Aro alpo' ro la. Ta' bisa jâ' bâdâ iyâ, jâ' èthak-thak dâ' iyâ, jâ'. Aro pas noro', pas aghulung. Ta' bisa jâ'. Arè mon sè bisa bâdâ nèka, aghâruwa lopot atosan èkeddhân. Jelas jârèya la. Wajib jârèya. Ya. Onangkèn, ongghu ra. Èngghi. Mangkana sampèyan mon terro dâ' iyâ kèya. Iyâ molod, dâ' polè, dâ'. Mon pagghuna ta' amolod, ta' bisa jâ'. Mangkana mon bâgiyân Manding, Kecamatan Manding nè mangkèn, aduh, luar biasa. Iyâ, takèr mangkèn, takèr tangghâl saponapa mangkèn nèka? Anèka tangghâl 20 lebbi pon. Anapa ma' rèng amolod pagghun? Anèka mangkèn molotan. Ghellâ' dân kaulâ du kalè nèka molotan. Anèka ghi' ta' palèman sakalè ka compo'. Alèng-lèng kèya, Kè Malik alèng-lèng, ghulâ alèng-lèng kèya. Arè ta' tatemmo ten ghi. Dâri aèng panas neng è tengnga ghunongnga, ngallè polè ka Bluto. Ka aèng bâjâ kènè'. Dâri aèng bâjâ kènè', nèka langsung ka kanto ten kaulâ. Èngghi. Anè marèn tatemmo bân binè pas. Dâ' iyâ, ro? Maèjâ bân. Lagghu' mangkat polè, lagghu' pa'-empa'. Terros dâ' iyâ jârèya. Wah, aro bâro kan molod, ghun. Bâ'en nyarè katèngghiyân, nyarè karaddhuwân, ta' lèbât Kanjeng Nabi, jhâ' arep. Terro soghi, ta' lèbât dâri Kanjeng Nabi, jhâ' arep, ta' dhuli, jhâ'. Makè èpasoghi bân Allah, noro' bân panyakèddhâ. Mon ta' ollè barokana Kanjeng Nabi. Èngghi, soghi, pèssè bânnya', kèng kencing manis, ta' ngakan kèya. Padâ, iyâ, mon ghulâ, padâ bisa jâ ghulâ salamet. Kencing manis ta' bâr-ngabâr. Èngghi, ginjal salamet ko'. Kèng dâ-padâna èberri' aèng potè malolo, iyâ dârâ pajâ. Èsangghuwi engko' pas ècapo' kencing manis apa? Sini bânnè. Sini bânnè. Iyâ, mon kèyaè la ècapo' kencing manis, berri' aèng potè malolo. Billahi engko' ta' ècapo' jâ. Ha. Mon anèka ghulâ, anèka nè, maghi berri'na sapa ghulâ ta' ngènom, ten. Anapa? Ghulâ sakè' bhâi kanto nè. Pon toraèn, biyân. È ka'emma ghulâ yâ nga' nèka. Ta' kèra ngènom, ten. Ta' kèra nyeddhing. Anapa è kanto nèka bhâi nga' èkombi ghulâ? Ta' bisa jhât lakar. Iyâ dinah, iyâ èpaksa rèya. Tadâ' polè. Èrèken è bengko ta' andi' aèng potè apa kok? Ah. Billahi buran bâdâ. Somor bâdâ. Nèngkè' sala dâjâ. Nyaman mèttè' ro, ghun. Iyâ, la tadâ' polè, iyâ, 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 ènom aku. Iyâ, pagghun ta' nyaman aja, kèng. Jadi, lara. Makè jiyâ jhâreng jhâlâ jiyâ ongghu. Udah remma. Ama ta' la dina. Èngghi. Moghâ-moghâ sè hadir malem mangkèn nèka kabbhi antarèn èparèngana, antarèn ollè ghilina barokana Kanjeng Nabi kabbhi. Antarèn marè bulân Molod, acara molodan kaulâ bân panjhennengngan sampon adhisa Gunong Kembar anèka ampon èrokat enga' malem mangkèn, ènangghâ'in molod, ènangghâ'in molodan, èmaca'aghi sholawat, antarèn tapaso'a dâ' ka dhâbuna, napa nyamana? Ma'ruf Imam Suyuti, ca'èpon Imam Suyuti, "Ma min," napa nyamana, "baitin au masjidin au mahallatin," mon la neng è tempat jârèya bâca'èn molod, nga' malem mangkèn ènangghâ'aghi molod, neng è dhisa Gunong Kembar ènangghâ'aghi molodan, "illa rafa'allahul qahtah," ca'èpon Imam Suyuti. Makana neng è Gunong Kembar nèka bân Allah bhâkal èangka', èpaèlang sè anyamana laèp. Ta' kèra bâdâ bâr-ngabâr laèp dâ' ajâ, ongghu ra. Karna sè nangghâ' mangkèn sadhisa. Èngghi. Aghuru mon bapa' dhâggi' dâteng, dâri dhisa bâdâ anu, arè èpaghâr molaè dâri bun tèmorra, bun tèmorra, napa nyamana? Bun tèmorra Gunong Kembar jârèya èpaghâr bân malaèkat. Dhi lao' èpaghâr. Dhâddhi mon dhi lao' pas dhâggi' bâdâ tèkè-tèkan dâteng pakèr, bâdâ laèp dâteng dâri lao', ajârèya bân malaèkat ètendhâng. Carapat, èpinaldi ro. Ngantol ka bun lao'. Ghâgghâr ka bengkona orèng sè ta' molod, ro. La, jârèya ta' parcajâ. Anjâng ajârèya ongghu. Èngghi, dâteng dâri tèmor, tendhâng èkacèrèn bân malaèkat. Carapat, ngabbher ka bun tèmor, merrè ka bengkona sapa ro? Bâ'ân jârèya. Ka bengkona orèng sè ta', iyâ, jhân atompo' laèp. Salajât orèng sè ta' amolod jârèya teppa'na laèp, ghi' ècapo' pinalti dâri bârâ'. Iyâ, jhân laèp. La ta' bisa jhâ' ongghu. Kèng mon jhu tèmorra amolod kèya, ajârèya tendhâng dâri Gunong Kembar, carapat, ngaghâ' merrèya ka bubungan sè jhu tèmorra, tendhâng polè pangantol ka lao'. Dâpa' ka tengnga tasè', pas. Kan mangkana tasè' lao' tadâ' makalowar jhuko' satèya. Arowa laèp entar dhisa arowa. Sè ma'-sema' dhisa adâ' sè molod ngara. Lha, enjâ' ongghu dâ' iyâ. Illa rafa'allahul qahta wal waba. Patennang, enjâ' ongghu teng la marè molodhân ngarèya. Ta' kèra bâdâ wabah penyakit, yâ. Wabah atabâ bâlâi apa polè ngari-bârinè. Mangkana ca'èpon kèyaè ghellâ'. Patennang, maghi ri-bârin, rè, ri-bârin. Arè Paddun Sumenep, ghun. Sè gempa, ro. Ghâruwa ra padâ bân sè lambâ'. Sè lambâ' ghâruwa jhâu gempa. Nènèng kamma, nènèng usaro. Tèmor. Sè lambâ'. Jârèya marèn kabulâ'ân. Èlang bân maroman jhâ' aghâjâ' jhâ'. Orèng sè no-ano rowa neng dâjâ kakabbhi. Nèngghi, sè mangkèn nèka, nè, Paddun Sumenep. È kanto nèka, ghun. Anapa bân Pangèran ma' ta' èpamerrè ka Sumenep, ma' ta' èpamerrè ka Gunong Kembar, ma' ta' èpamerrè ka Kalianget sè palèng semma'? Kalianget, adâ'. Potran, adâ', adâ' rèng merrè, adâ'. Jâgâ, jâgâ. Arapa? Karna èkassa' èmolodhân. Lha, jârèya. Aro mon bâdâ gempa, bân malaèkat ro ètambâ'. Ngaghâ' gempa dâri tèmor, aro ètambâ' terros è bâdâ lao' dâ' iyâ. Merrè ka Banyuwangi, Pa'. Banyuwangi ta' patè amolod, jâ'. Adhu, neng dâ' iyâ Banyuwangi ri-bâri. Oh, kan tao kan, iyâ polana kan konjhângan ka Jember ko'. Adhu, dâpa' ka kanto, iyâ. Padahal kabâgiyân kanto ta' sapa-napa, ten. Arowa barokana molod. Ngghi, dinah maghi la can Pa' BMKG ghellâ' rowa bhâkal terjadi gempa 10 koma berapa, Skala apa jârèya? Engko' ta' tao jâ' terrosanna jâ'. Skala liter apa? Iyâ, jârèya ra pokon. Mon Kè Malik ghi' buru cè' pènter skala apa, can? Engko' ta' tao jâ'. Iyâ, pokon 10 ra. Oh, sè enga' 10. Makè la 10 ta' kèra merrè jâ' ongghu ra. Laju patennang, patennang. Ta' kèra bâdâ apa-apa jâ'. Dârâna èparèngana salamet kabbhi. Dâri parèngna pakèr dâri dhisa Gunong Kembar, iyâ bânnè Gunong Kembar malolo ra, kana' makè bengko dâri paèlangngaghi, yâ. Ko' dinna' malolo. Ko' tako' mè' pas ètendhâng, pas èpadâ' dâjâ. Pas tarèk ka bengko polana. Lu ghâllu neng-neng, yâ, la caca malolo. Wah, engko' dhibi' ghi', yâ, amolot kènè'-kènè'an rogun. Ghubeng ghi' ta' ngantang ghi', kedhâ'aghi ghulâ ghubeng. Èngghi, kodhu nyambelli ko' makè amolot jârèya. Kodhu jârèya. Ta' tao jâ' nyambelli apa. Lha iyâ, ro. Marè ri-bâri la, marè kèng terros sè kobâsa, wah. Terros nga' rèya kèya engko'. Kèng bâreng ko' bherri'na mercon ko'. Bherri'na aro sè amonyè, malè tèra' è attas. Lambu ngarè ta' dâpa' jâ ka attas jâ. Mon ècapo' sè 600.000 rowa, neng bintang plastik ro sè sadhiyâ bunter ro. Tiar, tiar. Tèra' ka bârâ' ka tèmor, pas. È dinna' terro oca' ta' èbâghi, polana ta' èbâghi, pas neng-neng ka kabbhi. Persis rèng kapatèyan. Arèya bânnè rèng kapatèyan, kana'. Arèya kabhunga'an. Sènè bânnè. Jâ' ghulâ bhâi ghellâ' dâteng ka kanto. Jâ' sakèng pas èocolèn mercon makè ghun sèttong ro. Oh, billahi ko' apa ngrasa dhâddhi kèyaè? È dimma molaè ghellâ' jâ' pas tadâ' monyèna apa sakalè. Iyâ, mon urusan kasossa'an jâ' bherri'in mercon jâ'. Jâ' ghâjâ'. Mon rèng dâteng hajji, berri' pas rèntèngan ro. Pajhâ' ambu sakalè paènga' apa, rong? Toko apa, ro? Bisa, rong? Dhâng la tellasan, kan andi' kabhunga'an. Bhunga polana la marè apasa, pas dhâng la malem tellasan. Wah, apa, rong? Bennèng, ro, sombher bennèng. Molaè ghi' marè Isya sampè' ghân sobbhu nga', ro. Arowa, yâ. Bâ'ân jârèya. Yâ, enga' rèng amaèn tek-tekkan. Adâ'. Yâ, la ta' èbâghi dui bâdâ remma, yâ dinna ra. Kèng mon engko' enjâ' rè. Pagghun matek engko' bâ' bilâ. Nèngghi, jâ' korang kobâsa, Mas. Jâ' ghulâ bhâi dâteng ajhâlânan enga' umroh, ghuru. Pas èsolèdhân rèntèngan. Haram ko' neng tas motor, dâ' iyâ. Onga' ro laèn, jât. Kèng dhâng la dâpa'-dâpa' pas tadâ' apa-apa ro. Dâ' iyâ jârèya, Pak. Mantan, aro kan bhunga, ta' èngghi? Maèn mantan, kan bhunga. Berri'in mercon. Lebur. Bhunga. Iyâ, mon matè. Eppa'an matè. Nyosong ngangghuy katèl. Pas è bâbâna katèl èberri' mercon. Sènè bânnè, bân. Iyâ, mon kapatèyan jâ' berri' mercon, dâ' iyâ, ro. Arè adâ' pegghellân, kana'. Dinna ra. Jârèya alasanna pas sènè bânnè, ko' alasanna sè ta' patè maso'. Ella, jâ' berri' mercon, Kanjeng Nabi buru. Can sapa? Èrèken rè'-kèrè' apa Kanjeng Nabi? Tao, bân. Ghi' rèng Gunung Kembar bhâi rè, arè tes-retes rè. Ètegghu' ko' è bâdâ iyâ. Kanjeng Nabi polè. Angkon orèng ro. Huh, mataon. Buru, can. Sè buru Kanjeng Nabi sè ta' hadir. Mon bâdâ jamaah hadra, pas teppa'an maca "Ya Nabi Salam Alaika", pas èberri'in ebbas ngangghuy gitar, ro. Deng, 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 deng. Kabbhiyâghi sè maca salawat, mon ngangghuy deng, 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 gitar, ro. Ta' kèra rabu jâ. Arapa? Karena ghuru haram. Dâ' iyâ, wa, ma' èjâb. Oh, kosa roko'. Mon teppa'an, "Ya Nabi, salam." Buru Kanjeng Nabi, ondur. Arapa? Karena ghuru Kanjeng Nabi cè' bâji'na ka rèng aroko', dâ' iyâ, ro. Kecuali engko', mon engko' enjâ'. Maksodda engko' ta' bâji', ro, bânnè Kanjeng Nabi, ma' bâ'ân jâ. Pon. Jâ' pas sabâdhân polana ngokos, ca'an, ngokos. Dhâddhi mon kokos kakabbhi, mon panter jârèya pas teppa'an Kanjeng Nabi rabu, panengneng ghâllu. Panengneng, ma' pas macet ghâdhi lorong. Bânnè sabâdhân kokos, sè èmaksod kokossa roko'. Èngghi. Adâ' pas ngarèng kapatèyan, yâ. Pojhur pèndhâ bâdâ sonna. Mon pas jân tadâ' sonna, rè. Iyâ, pas dhâddhi apa? Kalako dâ' budi jârèya. Yâ, la jârèya. La jârèya. Mon la satèya apa ra kana'? Sia. Iyâ, iyâ, jârèya, jârèya. Jârèya. Yâ, jârèya. Wah. Terros, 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 terros. Ghellâ', ghellâ'. Ghellâ', ghellâ', ghellâ'. Buh. Ma' jân rajâ kana'. Jâ' ghulâ tako' ka mercon jârèya. Abillahi tako'. Kèng lebur dâ' iyâ, ro. Tako' kèng lebur. Jâ' teng la monyè kènè. Pas neng dâ' iyâ, ko'. Dâ' iyâ. Kèng lebur. Yâ, arè. Wah. Mon èsolèdhân mercon, ta' pas bhunga kakabbhi jâ. Jârèya. Bân jârèya. Patadâ' dâ' budin mon ta' pas neng dâ' iyâ kakabbhi jâ. Mbuh, kan ka'dinto bisaos. Ambuh. Caca bân ripin jârèya. Kènè' ka kanca ghulâ molaè ghi' lambâ' kènè'. Ghulâ ghi' mèskèn, ghuru ripin kènè' jâ pon kaya. Kèng mangkèn enjâ' padâ bhâi la mon satèya. Kènè' ka kanca molaè ghi' kona ghuru ghulâ. Bârâmpa taon lambâ'. Ghi' mancèngan wa ko'. Mancèng lambâ'. Dâri terro andi' jhuko'. Iyâ bhâreng bân ripin. Pa' ripin, jâ. Kèng ghulâ serrèng ngoca'an ripin sanèka, ghuru. Karena cè' rakat bi' ghulâ. Ghânèka ghi' buruwân sè ngoca' kaè. Lambâ' adâ', jâ. Jâ ta' ngoca' kaè kan, jâ. Ongghu, ra. Jâ ghulâ lambâ' bânnè kèyaè. Arèya ghulâ ghi' buruwân èangkat dhâddhi kèyaè. Arè bârokan molod, è. Enjâ' ongghu, amolod kana' ongghu kana', mon jâ lakar terro tèngghi amolod, enjâ' ongghu ra. Ayo, dhâri parèngna kenceng amolod. La ta' mèlo kèya, adâ' ta' mèlo molod, bilâ bhâi, bilâ bhâi. Èngghi, ampèyan andi' pèssè 250, mon terro amolod. Wah, tèra' è attas. Ngastètè kana'. Ya Allah, ya Allah. Ya, Bu. Tapè, jâ', ghânèka sè aghâbây lu-ghâllun lambâ' atarakat. Dâmar korong ghânèka. Malarat merrè ka romana orèng. Iyâ, umpama merrè, iyâ nyambiyaghi aèng marè. Kèng enten, adâ' dâmar korong nèka merrè jât lakar. Enten. Ghâbâyân pertamana lambâ' jât ètarakadhân ghânèka. Tennang, ta' kèra merrè, ten. Pon saka'dinto bisaos sè bisa bhâdhân kaulâ sampèyaghi. Korang bân lebbina nyo'on sapora, kacangkolangan nyo'on sapora. Umpama bâdâ bhendher dhâddhi èlmo sè barokah manfaat, dhâddhi kaulâ bân para panjhennengngan sadhâjâ, sadhâjâ sè hadir è tempat ka'dinto malem mangkèn, andhârân ollèyaghi lina barokah dhâri Kanjeng Nabi. Amin. Allahumma, Allahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Summassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.